ဟုတ်ကဲ့မိတ်ဆွေများအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါနေဦးသတင်းများကဏ္ဍမှကျေဇူးလိုက်ပါတယ်မိတ်ဆွေတို့အနေနဲ့နေဦးသတင်းများကိုစင်စက်မှပြဲကြည့်ချူနိုင်ရန်တော့ subscribe လေးများအင်ဦးဆုံးလှုပ်ထားပေးကြပါလို့တောင်းဆိုချင်ပါတယ်ခင်ဗျဟုတ်ကဲ့အခုတင်ဆက်ပေးမယ့်အကြောင်းအရာကတော့နေဦးဒေါ်လာရေးရဲ့ရှေ့အနာဂတ် policy တစ်ခုတည်းပြောပြပါပြီဖူမျိုးထိုက်တန်တိတ်မင်္ဂလာပါရှင်အခုအကြောင်းအရာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဗီဒီယိုဖိုင်ကိုတော့အနောက်မှာတင်ဆက်ပေးထားတာဖြစ်တာမို့ဝင်ရောက်ကြည့်ရှုဝေဖန်သုံးသပ်ပေးကြပါအောင်ရှင်မြန်မာပြည်မှာဖက်ဒရယ်ရေးဒီမိုကရေစီရေးလူ့အခွင့်အရေးနဲ့တရားမြတ်တမှုတို့တိုက်ပွဲဝင်နေကြကုန်သောပြည်သူပြည်သားပေါင်းခင်ဗျာကျွန်တော်ဦးမျိုးထိုက်တန်ပိမ့်ပါကျွန်တော်တို့ຫນွေဦးဒေါ်လာရေးဖက်ဒရယ်ဒီမိုကရေစီပြည်ထောင်စုတည်ထောင်ရေးကျွန်တော်တို့ကြိုးပမ်းမှုတွေကတနည်းတခြားပုံမူပြီးတော့ရုံလုံးပေါ်လာနေပြီဆိုတာပြည်သူအားလုံးလည်းသိပဲဖြစ်မှာပါเนาะနေ့စဉ်နဲ့မြတ်ကျွန်တော်တို့ဘက်ကအောင်ပွဲတွေဇက်တိုက်ရเนาะကျွန်တော်တို့ဘက်ကအောင်ပွဲတွေရတယ်လို့စစ်ကောင်စီအကြံဖတ်စတဲ့အုပ်စုဘက်ကတဖြည်းဖြည်းနဲ့ပုံမူပြီးတော့ကြရှုံးလာတကယ်တော့ဒီကောင်တွေပြုတ်ပြုတ်ပြုံးနေပြီနော်ဒီကောင်တွေတိုက်တန်းရှုံးနော်တက်တိုင်းပြက်ခွေးတွေဝက်တွေသိပြီးတော့ခွေးလိုဝက်လိုအဖမ်းခံနေရပြီနော်ဒီကောင်တွေအင်အားမရှိတော့ဘူးဆိုတော့ကိုဒီကောင်တွေရဲ့ lobby တွေကိုတိုင်ဝန်ခံနေပြီနော်ပြီးခဲ့တဲ့ရက်ပါကပဲကျွန်တော်တွေ့လိုက်ပါတယ်သူတို့ရဲ့အကြီးစားဘောမနော်ยีละละเมียหลานตัดเซ้ไปတော့သူတို့ရှိမှာအင်အားတသိန်းလောက်တောင်မရှိတော့ဘူးဆိုပြီးတော့အဲ့ဘောမကိုတိုင်ဝန်ခံနေပြီเนาะသူတို့အချင်းတွေကတတော်ကိုစိုးနေပြီဆိုတော့ဒီလိုအနေထားမှာဒီနေ့ပေါ့ဗျာเนาะ GNU ရဲ့ပြောရေးဆိုခွင့်ရှိသူဖဒူစောတော်နီးရဲ့မိန့်ခွန်းကိုကျွန်တော်ဖတ်လိုက်ရတယ်တိတ်ကောင်းပြီးတော့အနှစ်သာရရှိတဲ့မိန့်ခွန်းပါကျွန်တော်ပြည်သူအားလုံးကိုလည်းဒါကိုဖတ်ဆီခြင်းနဲ့သိစေခြင်းနဲ့เนาะဆိုတော့ဒါသည်တကယ်ကိုဒီမြမနွေဦးတော်လိုင်းရေးမှာဥဆောင်မှုเนาะထိတ်ဆုံးထဲမှာပါဝင်နဲ့เนาะပါဝင်နဲ့ KNU လို့အဖွဲ့စည်းကြီးဤပြောရေးဆိုခွင့်ရှိသူဆိုတာကပြောတာဒီ KNU ရဲ့မူဝါဒလို့ကျွန်တော်တို့ကမှတ်ယူလို့ရပါတယ်เนาะဖိုတိုစော်တော်နီကိုလည်းဒီနေ့ပြောထားတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ page ကိုကျွန်တော် profile ရောမှာကျွန်တော် share ထားပါတယ်အဓိကအားဖြင့်ဒီနိုင်ငံရေးမူဝါဒတွေနော်လက်ရှိတော်လိုင်းအပေါ်မှာထားတဲ့သဘောထားတွေကိုတကယ်ကိုပြောထားတယ်ဒါတွေဒီကျွန်တော်အနေနဲ့ဆိုရင်တော့နိုင်ငံတော်အခြေပြမိန့်ခွန်းတစ်ခုຫນွေဦးတော်လိုင်းရဲ့ရှေ့အနာဂတ် policy တစ်ခုအဖြစ်ပါကျွန်တော်တို့မှတ်ယူလို့ရပါတယ်နော်အရန်ကိုတမိုးရှိတယ်အဓိကအဖြစ်တကယ်ကိုလက်ရှိຫນွေဦးတော်လိုင်းရေးမှာအဆုံးသတ်တိုက်ပွဲမြန်မာပြည်မှာတကယ်ကို Federal Democracy စနစ်တည်ထောင်ဖို့လို့အတွက်လုံးဝကိုနော်မြန်မာပြည်မှာဘလို့အနာရှင်မျိုးမှထပ်မံပြီးတော့မပေါ်ပေါက်လာအောင်တိဆောက်သွားမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းနေနဲ့မြန်မာပြည်ရဲ့ current တိုင်းသားတွေရဲ့မူဝါဒအပဝင်မြန်မာပြည်ရဲ့အနေထားကိုမိမောင်းထုတ်ပြထားတယ်။အဲ့ဒီမှာဖိုတိုစော်တော်နီကပြည်သူတွေကိုသတိပေးထားတာလည်းရှိတယ်။အဲ့ဒါကဘာလဲဆိုပြည်သူတရားလုံးဝိုင်းဝန်းပြီးတော့ပါဝင်ရမယ်။ရန်သူကိုအမြစ်ပြတ်အပြုတ်တက်ရမယ်။နော်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့သတိပေးထားတယ်ဒါအပြင်မှာစစ်ကောင်စီကလှုပ်ဆောင်လာနိုင်တဲ့နိုင်ငံရေးလှေခွက်တွေနော်အဲ့ဒါကိုလည်းတင်ပြထားတယ်အထူးသဖြင့်တော့တို့ချင်းတဲ့ကြက်ထဲရောက်တဲ့အချိန်မှာစစ်ကောင်စီလှုပ်လေရှိတဲ့နော်ထင်ရှားတဲ့နိုင်ငံရေးခေါင်းဆောင်တယောက်ယောက်ကိုလွတ်ပြပြီးတော့ပြည်သူတွေကိုဝေဝါအောင်လုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးဒါမျိုးကြီးလှုပ်လာနိုင်တယ်ဆိုတာကိုတင်ပြထားတယ်လို့စစ်ကောင်စီရဲ့တိုင်ဝမ်ကြားထဲမှာလူစားလဲပြီးတော့ပြည်သူတွေကိုဝေဝအောင်လုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးတွေလည်းဖြစ်လာနိုင်တယ်ဆိုတာကိုမိမောင်းထုတ်ပြထားတယ်။ဒီနှစ်ချက်လုံးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ current တိုင်းသားခေါင်းဆောင်ကြီးဖိုတိုစော်တောင်းနီးရက်ဒီချက်နဲ့မူဝါဒကိုကျွန်တော်တို့အပြည့်အဝထောက်ခံတယ်။နော်ကျွန်တော်တို့လည်းရှေ့ရင်နေကလေးကကျွန်တော်တို့တောက်လျှောက်တင်ပြလာခဲ့တယ်။ဒီပွဲကကျွန်တော်တို့တွေ့ဆုံဆွေးနွေးစရာအကြောင်းမရှိဘူး။နော်တွေ့ဆုံဆွေးနွေးစရာကိုအကြောင်းမရှိဘူး။အပြုတ်တက်ရမယ်ပွဲ။နော်သွေးကြွေးမှာဆွေးနွေးစရာမရှိ။ဆိုတော့ကဒီလိုအချိန်မှာနော်ဘဒုကိုပဲအလွတ်ပြအလွတ်ပြမြမတပီလုံးကစစ်အာဏာရှင်အောက်ကနေမလွတ်သွေးကြတော့ကျွန်တော်တို့ကဘလူနီးနဲ့မှဒီဒေါ်လာရဲ့အရှိန်ကိုရပ်တန့်သွားစရာအကြောင်းမရှိဘူးနော်
Tabingo, Janaru, Hubakega, Nawadana Paket, not second see a look at a bonza muri, no? Blanche in a so mone, Lulebia like, no Kenyongu, a statupia like Dilu Bonza muri, ne? No? So Dilu Bonza muri, ne? Lula Lucia, do we a legwa tegu, no? Janaru, Mabawa with the Yejibar. No, so Dagule General in a Timsachine at all. Generoga Balloon Ninemasu, Generia Udija Uajago, Piadualu Miau. No, Piadualu Miau. So, so Gay and Usura Saint Lashide Tapuajiba. Eale Gidalu, Nanga Yale, Oza Yanjide, Dabian Luirile, Miare Bobia, Tapu Yari Lem Yare Soro. Now, Tayentapo Lem Yare Soro, General Yungibare. No, General Lashi, Gay and Ugo Gonzo Nide. A poor ziga, gonzo niga, Janaru, Senator Jane, not the poor the digole, oh, tay me do, Senator Jane, Boyan dugu, don't like Jamaswa, General Yong Jide, Dabian Deni produce soda niga, Bumu Pientan at Line Longine, Yakamugu, Sikonsi, Kame, Surahago, General Biodware, Dadi, General Alongo, Ayasia Gone, Dabiango, General Dine Tempjajanaga, Sikonsi, Bibu Bionibi, Suraga, Janara, Lidegas, I am hobu. Yene. พอรู้สอดอนี่เมงกอนเนี่ยมาดีหนูดอลลาร์อีสับဖြစ်တဲ့အချိန်စစ်ကောင်စီအာဏာသိမ်းတဲ့အချိန်ပေါ့ဗျာเนาะအဲ့ဒီကနေစပြီးတော့ယနေ့အချိန်ထိတိုက်ပွဲပေါင်း 1,000 ຈະເນ່ເຈມາກຽນຢູ່ຕະເພ່ເດກະນົວລະລະມາອຽນຫນັດຕ້ອງຈໍຕົວໄປສູ່ລະກະເນາະສຶກສາຈີຕຣຸບລູນີ້ນະມາດລောက်ຍາປຍາແດອຽນກູປ່ຽນໄລປີໂຕອະສາທູບຸມັນຜິດໄນມູສູແດພະໂລສໍຕານີ້ຍະສະກາກູຈົນອະປຽວ່າຖောက်ຄັນແດດາດີຍຽບຽມາຕະແກຜິດໄດ້ອະມັນດຽດາຈາມະລູສຶກກອງຊີຍະຕຸມາອຽນຫາດີປຽງດີລະແດຂາຈາຈົນອະແມ່ນແດປ່ຽນໄດ້ສະກາຊີແດປີໂຕໂທຈ່ວຍເລີມະອະກູບໍ່ດູອະ
Dabian ni bidang macam ni nan ni aku, nan si dia ni aku agu solusian si. Tapi bungsam yunet sedar aku dua miliar, lana gan kai miliar, tak kai nari, lom joi yuk kai nari, kensang kai nari, lom ni bi. Dari kah bahagut jah dah leso, teroci mah. No, semua dah hanga asa, piuga asa, masih robu kau ni bi sura ni tahu teruk jah. No, no. Sora dilu ni tahu masih le, sura kajaro, jenaru. Tisak kau si guru jenaru degi dah, aku longga, memang kengkeng ni, wah miru soja me solusi, mau ide anaga ma, jenaru degi luju ni, federal demokrasi bidang suci gua yasih ma pade. Ada operation 1027 sara kajaro, no, nyobai mahamedi degi luin, hub pade suraku, niya ma pade, no, ada jenaru, jadi perlu sota ni ye, mengon ya solusi, down bai ma le, mau ide kalama, liat pade yaichat itu, amyaji lali melu, tene. No, jadi bidur ini jarah mah, suai ni hari sih eh, tambah mah tercu, oh, tak yang tak puas riba, no, kian juga tak yang tak puas berapa, no, kian juga orang kah oza, luar mumsi ya laru, no, dah mula sih tercu riga, ni sekarang sih ni, bau ni dah laru sura, suai mula sih eh sura jangan ru, nalet habar eh, ti habar eh, tercu, jangan ada time mah cerita kisah, kerana bini mah cerita kisah, leh jangan ru kong cahar eh, tu doh jangan yang jadi. Usaha muka, usaha muka, tiada biro. Jika aku silau ni nyonya, usaha muka aku, pemain lo cina yang jadi, dah jamu lo, kena agak sih ni le. Kaisar jatuh aku, amian zoom, cina lo, tengah ini nampiro, biduri jarah mata ni hari tiada biro. Jika aku yang jemu apa ni, bau yang tu aku wah biro, nuan ini le melo cina ni negara yang jadi. Ado,
Aku mnyapai mahami apa? No, bahagian lain sero. Jadi mnyapai biji dekat gua federal democracy bilang suku di tangan jibo suye. No, di tangan jibo solusi. Jenaru, tapi longa ni anak mah wain sabu lure surai hago piotar. Sero kaca ro. No, jenaru mnyapai anak mah. Jenaru lupa mah. Cepat. No, mnyapai anak mah lupa mah. Cepat. Sero kaca ro. Mnyapai anak mah jenaru apa sih bangsa gua dekat gua. No, wain biro. Nuah mesuhi, no jenis solusi, ceno fru sotoni ya zaga solusi, daga u current time dari, okay, anu dapat, tanya dapat di alanggu gogo, nama mabih bidu bidari, alanggu, kaya anu ye policy gu muada gu, sesiannya cahaya lagi dulu, ceno ni nero, mana, dajam lu bidu re jarah masih le, tuh soye muri ga, kenal istangji ba, ceno lu ti ni le, jari le, mana sih ye, fru sotoni lu, no kaya anu gawang jiri, tegak gu. Lima panas soalnya, terus lusi asyik aku, lama lu jono ni ni karo, yang jere. Aduh, nyabai mahami dapat dega, no, aku lu tuh cini dapat jene, why mi so mada liye, no, jono lu lu jene ambuai gu dekai janai me soraku, jono lu tamam biro jene jatuh biro, lusi otare so otare, dah gule jono lu apiwa tau kamarai, dekai ro jene operation 1027 soraga jono lu. Dekai aku di dia aku letui account he pobi lo abad tuan lai cema be. Once itu tu sebanyak asyiknya, no? Jenaru di bawah masolusian le, jenaru di current iba masolusian le operation 1111, no? Nada gajaro di current iba masolusian le operation 1107 surai hari polare. Polabi lo jenaru yang jie kian ini lo dekai aku nengam bama time bima senlangsi de, no siye ya aku nengai ya aku senlangsi de, apa SCG ka? Terus lalu siang le, si dan lalu ne, nuk lalu ne, ada apa, no, no, soro ada apa, lusi a si ragu, mahabuamnya, cina tu begini, lalu melu rasa jono jungji de, jene, no, jene jono ru, perlu soto ni ye, zagaha, no, mengguan ha, dalam dalam pilai ta, no, bido alungu, lusso lai ta, tapi buat kau dalam pilai ta ru, jono mene, ado, aku so cime soro si. Tapi beri arah kian juga dahsyat ku, tolan ini mah, nampak ni biru, sekarang sih nuan ni dah, nampak sahaja ni ye, tengah senyap aja soalnya, cuma tu neng, tapi buat bang tatang jono tu, cek kebiri, di nenek jodoh neng tu mah, sekuat bang leh nampak ni balaku, senget biri, dah di dama ni ni berpiora no, cuma yang jadi ni nampak sahaja ni ye, minggu ampi mah, macam dore, mawilare kalama ro. Operation 1027 kedu, Operation 1107 delay. Asyik ahone coordinated bob ya, no? Ni abang tu nasi ni dia si mambiro, luksa muri, posa muri, no? Jono ru tui la lay me, ni la lay me lu jono ru yangji de. Adom ni mabi nama, cendera masolusian le, cendera masolusian le, cendera yang dari, no? Agus solusian, sekarang abang tu kau tanya, no? Dalam sekarang masolusian le, tanya, keren ni malah, tanya. No, mnyau bayi mahami dia leh tanya kecian leh tanya. Kian ni walaupun dahsyat so ni deh. So, nampai bayi mah, no jenaru sesi jene, no mizi jene, no tak buat lain lagi deh. Tahu bayi si tahu bayi mah. Amiaji pelan naik ni lu jenar, jenar kamera ni deh. No tu cahlu yar apa? No alam jero jenar, yang jere. So, lo kian ni ni mah, adika senkau muka baru pun ni leh so lo BGF kaisa. No BGF kaisa, so ada kudu saya kamu ajar cipta ni. So BGF sura di current tesa pakai. Toro reka sekang si gu pobi lo jaga kampi ni, no sekang si baga one type bi ni. Sura dahji di terdogu saya kamu ajar cipta ni. Kaya ni terdogu dekai cima to saya kamu cipta ni. Sura sheko gu sura gal le, no dekai dekai jaro BGF deka tenchuk thare. Da lusa mudi lo jono ni ne, dahja malu. KNU ini ni senkau muda, jiji sih dia. Di kaga BGF kaga, nasi kongsi baga way matai lu sih. KNU ini ni operation aku di tempat bobi tu jeje pemain salu yare, kosong lu yare. Soraga aku ni thaga bapak le sora, jono amnya mo, no jono amnya solu sih. Ariba maga BGF aja, sekongsi laukan BGF tika, toroga ongne jene aku sekongsi aku atas sabine, anak aku way biro atas sabine, way biro tai bine. Sora dah jidi. Tengah senkau muka jiji, aduh di BGF kuba jenaruga, macam mana ini luar, macam apa? Aiy BGF kuba jenaruga, wah biru, jenaru
ชิมูมาย่าแม่นี่ทับเช็ดเลยอันนี้บีจีเอฟจังเลยสิ่งของสิ่งนี้มีมาบีเอชีดอมไปดูสิเพียงการเรียนเนี่ยมาเนาะจันทรุลูกว่าแก่ยาระสิ่งของมือเรียนยาจีเพี้ยนนี่เดี๋ยวลูกจันทรุมีเนี่ยสรุปนัดคู่ว่าบาลสุเรกขจารอนัดคู่ว่าบาลสุเรกขจารอจันทรุมีมาบีอันนั้นมาพอสาวนี่เรื่อยใช่ไหมนัดไต่บริพอสาวนี่เรื่อยใช่ไหมนัดคู่จันทรุมีเนี่ยระกาแชมป์เบียดดอมไปมานัดแชมป์เบียดดอมไปแชมป์เบียดดอมไปดี อ๋อเสียก้าวหน้าอ๋อยินดีนี่เราก็จะต้องดูอะไรอ๋อเราจะเนี่ยดีเนี่ยจะต้องเตรียมใจจะนักกันยันนี่หนูตัวเลยยี่จีดีหนูตัวเลยยี่จีดียามาจะไปลงยี่แชมป์ยี่เล็บเช่นเนาะแชมป์ดาวมายี่เล็บเช่นอ่ะต่อแชมป์ดาวมายมาจะต้องจีเมแชมป์เล็บมายมาจีเมสรุปเช่นอาซีเอสเอสซีเดเอสเอสพีพีซีเดสรุปอ๋อเสียก้าวหน้าอ๋อบาจามีนยินดีนี่ละเลยจะต้องรู้เส้นทางด่าเรีย กูไปพิจารณาเงินยามาปีดูเรื่องลูกเจเน่ฟาดูเรดิโมคราซีไอ้ทั้งกูเจเน่ใช่ไหมอาลุงก้าแล้วด้วยบิดอ่ะจันทรุไต่บัวเงินจามะใช่ไหมเนี่ยจันทรุยี่น้ามหาไม่ดีลูกสาวในมุกูยี่ยงจีบิดอ่ะอาซีเอสเอสก็เอสเอสพีบีก็จันทรุเนาะมาละจัมเปอร์เซตเตอร์ลูเล่ลูดัตมาเมดิงก้าวนี่ก็ปีทาร์เรกรีเอ็นซีเอสูเร่เนาะอพยพก็ยัสเซย์สูเร่ปอมาร์เร่มจีนับเพเน่มจีนับเพเน่แต่เกี่ยวกูไปพิจารณาเงิน กูไปอุกชกเว้ฟาดูเรดิโมคราซีปีดังสุจียาพูดถูกกูจันทรุตัวจับบุลูเรสุรากูรออาซีเอสเอสเนี่ยเอสเอสพีบีก้าก้าวจริงๆกูรอจันทรุที่นี่เต็มใจเนี่ยเนาะจันทรุเฉยมาจันทรุอากงลงมาจัลลันดันเปย์บีโอเด็กเก้ากูไหวมีดอสอนนี่เฉยมาที่อากงเอี่ยมีกว่านักฆ่าไทยยาบุกะมันรวยบุเนาะจันทรุเฉยดีเฉยข้าก้าวพิเศษเฉยข้าก้าวพิเศษอะไรอ่ะกูรู้แล้วว่าเสียอาซีเอสเอสเนี่ยเอสเอสพีบีเอ้อันนี้ถ้าก้าบาลเลสุร เอาเมียมุ่งเนี่ยต้องไปกว่าเราอย่างนี้เด้อใช่ไหมเนาะตัวบาบีกว่าสบิโออันสีเหล่านี้จีนน่ะบิดอ่ะเล็บยันเนี่ยปกจำอยู่เช่นเอ๋แต่แกรู้น่าเชื่อกูต้องล้านหลักล้านต้องไปหลักล้านอะไรหรือเช่นช่วยจอยอยู่ด้วยยามันนี่ท่าช่วยจอยจีเนี่ยดูเด็ดจันทรุฟาดูเรดิโมคราซีปีดังสุจิกูที่ท้องไหนแม่อควันล้างกูสินีบาลเลียเนี่ยเนาะสินีบาลเลียเลยอันนี้อควันเยกูอเมียมาสกายมุสโลเช่น จันทรุดาดีทำไมมาจีมาดสงชมุจีดาเป็นจันทรุแต่งดาริบว่ามาจันทรุดาวเวมเจมุจีพิเศษสุรากุจันทรุเต็มใจเนี่ยเนาะสำหรับมิมิกูเนาะจันทรุยงจิโลยงจิโลยงจิโลกังสงเต็นทาร์เรชัยมาเนาะยงจิโลกังสงเต็นทาร์เรชัยมากูยงจีเดแต่งดาริเนาะโอเคแต่งดาริเนาะกูยงจีเดแต่งดาริกูแต่งดาริกูยงจีเดแต่งดาปิดดูเรยงจิมุกูจันทรุกะอ๋อเลือดตรงใจลุลุมีอ่ะ เนาะที่ใช่มากูก็สมเชื่อชักไปกวนกูกูเลยทำมาสิ่งนี้เลยสิ่งนี้เลยใช่ไหมจันทรุก็กูแต่งหน้าเรื่องกูเจนจูรุมียังเนาะเจนจูรุมียังกังซามุกังเนี่ยสุราบาลเลสุราลึกสังเตนากูลึกสังเจเนาะอะไรกูกังซามุกังเนี่ยลึกคอเลยกังซามุกยามเช่นนี้สุราบาลเลสุราลึกสังเตนากูมันลึกสังเจฮะกังซามุกยามเช่นนี้ลึกคอเลยอะไรจันทรุเนาะยี่น้องเชนแต่งหน้าเรื่องแต่แกกูมีมาบีมาเซนลาจีเด เนาะเชนตายนี่ดารีอ่ะเบี้ยวว่าป่าวนลาบุเต็มีจันทรุดีนี้ก็นี่ท่าบิดอ่ะเพิกโคจันเนาะจันทรุแชมป์บีก้าเนาะยีนาวนี่เนาะแต่ยังนั่งยีกูรีอาซีเอสเอสเนาะเอสเอสพีบีจันทรุกู้เชนเชนบีอ่ะเนาะเปียงเล่นี่ไม่ซะบ่อยันตุกูเปียงเล่ไรปะกู้เชนเชนกูจันทรุจันทรุตอนนั้นเนี่ยไม่พิเศษเหมือนเนี่ยไม่ใช่เนี่ยพิเศษอ่ะแต่สัตย์มาเป็นจันทรุมีมาบีอันนั้นมาสิ่งนี้เลยเนาะยันนี่แล้วเนี่ยกายสังทาร์ด แต่ยันจะพอดีอาลุงน้อเอลดีอาร์พีดีอาร์ยูจีอาลุงกูจันทร์ตอนนี้สกับปีจันนะอะโรจันทร์รู้ดีบางอย่างดูกูใจเด็ดใช่ไหมกูเชื่อใจจาร์มามิวต์มงซาลาสันต์ชิมิซาลาต์มาจันทร์รู้เชื่อใจจาร์มาตัวมันกูเอ๋บ้าสิเนาะแต่แกลุ่มยังมาดูนิมุกเว็บยามูดิสุรากะสีไหนมาเลยแต่ใครจะรู้เช่นเสกข้ามันเต็มมูดิสุราสีไหนมาเลยแกลุ่มยูพี่ลาเร่เชื่อใจจันทร์รู้กูเชื่อใจกูพี่เอามาเลยเว้นเนี่ย กูเชื่อสุบซันเนี่ยพิเศษจ้าอ๋อบางอย่างตัวกูได้แต่เนี่ยมาจูนี่เลยด้วยจันทรุมาเนาะบางยี่แม่จะจูเลยเนาะลุมิโอจูยแม่พิเศษลุมิโอมาจูยแม่พิเศษเนาะบาดาจูยแม่พิเศษบาดามาจูยแม่พิเศษจันทรุเชื่อใจจาร์เรมาพิเศษใจจาร์เรชัยมาเนาะจันทรุเล่าทำมาอากูเชื่อมันตอนนั้นดีกันท่าเรื่อยด้วยอายาอากูจันทรุตอนนั้นเนี่ยมาพิเศษเหมือนเนี่ยกูเชื่อใจจาร์เรมาอันนี้ตอนนั้นดีบางอย่างตัวมาอาลากูพิเศษเหมือนลูกด้วยตาอะดงบิวจับบุลเลตจัน
ni, ngah awal ni gua cila lu sih, di dasar yang kagui tapori ye,
Nah, lusa orang mahu suam baka, along go jimat. Di dasar kagui tapu risuraga turu di, lana yasimule along kakeh dalu, jambungui yasimule along kakeh bar. Di luar ni thama rama, jenaru ambuere ku di dasar kagui tapu kami aji shunai ne. Uba mana ni jenaru dolai esama, nak dolai esama. Jenaru ni di dasar kagui tapu risuji di kami aji pola re cima. Miao bai solusi na miao bai mau biasa, nak jenaru miao bai mahamai di sia, lana yasibu cuza gerari sih. Tahu mai soalnya, tahu mai mahamai di sini, lana ya si bu cuci sakit sih. Ado titi caca, titi caca ni ni, jadi mami dalam biaya macam no. Miao bayi mahamai di sini ka, no, lana ya si bu solusi. Energi tau kamu mabaya, energi awak mahoye. Lama mabaya, lana mabine sura, tasi mune nale mumiuha. Jadi orang new utol lagi ku, am yaji tikai sih dat. No, sih sihir. Tadi aman dia apa? Ado, jadi orang jenis macam apa? Ay policy guru, biadem mabi. Pindah mabi, pindah mabi. No, jenaru. Energi awak ho ho mah ho ho. Uye manusia lama papa mah papa. No, jenaru mibi mah bepoh dika. Balu dekai type buat ni tu le. Bepoh dika. Dekai gua amma angkani le sura gua jenai ceh magaro. Mibi mah alun ni tadi piani jababi. Jaja mulu. Jenaru ga. No, bepoh si awakaru. Badu awakaru sura te. Buian dugu. Jenaru senai boga pu yeji bar. No, boleh jiba re, kiri apa ka, boleh jiba. Dah jamulu jenis cima, mibi masih di dasar yang kagui itu pergi. Tuh tapi, nyamabi elebay zakain time, mengui time, mandoli time baga di dasar yang kagui itu pergi. Jinsa ini ada, no, lana luamu, no, ngui luamu. So ngui suraga jenaruga usha lup senai dia. So lana luamu apa yang macam orang jenaruga senkomu jijisi re, pasang senkomu jijisi re. So pasan si dah lewe lumi ada ni tarik itu cuni ada masih re. Dah jamulu jenaru, no, Dia ni lana ni betul sih, no jenaruga mahamai di bawah. Miao bayi pih pih, tau bayi pih pih. No jenaruga dahgu agu ame ni tarik ni aji sih ni dekat. Jenaruga dah yang dah mahamai di kolon ni dia dini agan ni anunya. No tiba-tiba ni tau macam ni. Ada garo jenaruga mimpi dua pasi adi dia policy gu pialan tunda ba senza ba. Tapi gu jenaruga apiuk type pulu sih, mahalagu. Jangan pasi tahu apiuk type pulu sih. Tapi latui, lini mana type ni? Latui type bawah ni dek tu dini. Ye ye latui video tu dulu gu ye ye. Lain ada sen pinai mu, jeji barai, no? Biar lelaga, jenaru, kaya iya gangguan jipir de bujuk guam moye, nange no cipia mengong ke tu do, no? India bujuk ku, jenaru natal layar de cima, kaya iya policy cima, no? Daya dari ku, lain ada sen pinai sura barai, tu do di bah, bermari bah macam ro, jenaru daya da ani ne senza bene, energi ku senza ragu, potui yar, aro dia di, jenaru, jenaru di bermari daya da tiap cipir de, bermari daya da tiap ani ne be, jenaru tempat jene, di policy ku ro, jenaru tungta bisi jene. Bajang lain soro, energi di, energi pihade. Pemandangan dah di dalam guzabi ramah, hobi sura guru cina di ni ama tilam jawajane. Pemandangan dah regu lashi guzabi uni daga, mibi ma latu itai buah wni de, tola ini atu pak phala de, cina ru di dasar yang kagui dapuri, di dasar yang gawang ni pihade. Tumia rega adanya jemit itai buah wni de cima, terutama dekai luar ni de lana gu, cina ru di bolasi jam yang majabu solusi, cina ru yang dugu itai buah wni ni ama, ngan doame. Jadi di dalam macam orang jahre, no itu tu penting umpama masalah sih, ye boleh macam orang di dalam kau itu pergi, ada bil luar ini sih dia, casung ni sura ini sih dia sura macam orang jahre, no ini sejuru baru tuatai dia cuma lantai malu lama mudi, cuma ada sura ini macam orang jahre, aduh, ni pun macam dekelo kau bawa lantai ke malu lama pun solusi, kau bawa, no, kau bawa luaran sejak atasi darama. Nampak ni bau dijarah mahabu. Raja mulu jenaruh senkomu di cici pibi. Atta dibah pisah ada anita. Dah dia atta pisah yang ni mahabu. Nampak jadi loye naga pade. Federal demokrasi pidang suh titang ye ne. No, anak sesane amye biu ye guba. Tua biu daya tisan ni dapade dua. Di bola si guro piala biro. No senza biba lo jenaruh ni ne jenaruh tempat aja ne. Ado di bola si guro piala senza bisora. Anu ji awak mahoye. No jenaruh ulan tersen pide ni ama. Jenaruh mesin zau sura policy mian dekelo mahamai desi mah, ni madu bilau masih de mahamai desi mah mian sih game soye, piala mesin zau bila, pemah daya dari dile, daya dari ka, daya dari temu pide atua, no, pemah daya dari gule, jenaruh tesen pijen apse, pemah daya dari yale anak singgu malu jemu, se anak singgu malu jendalu, anak sing be anak singgu ma malu jemu, dilo ni tapi de atua turu dile, taca daya dari lumiusuri kedo, aku ye dandu, no. Jadi mara lo jono dini agan ini tempat aja. Aro jono lo biangji men solusi. Jadi macam jono lo, no perlu sota niye, sota niye, no biasa mudi dile. Nengen orang cipta mengong ke dupce de. Kianu ye sih lame, no lusa mudi itu gule.
จุดเดียวมีดอจันนรุปิดดูกูอธิบิธาเรอันนี้ทารีพเสร็จสรุปดีลูอันนี้ทามยูมาจันนรุปูบิดอาดัสยาเก้าเนี่ยมาจ้าเกอเชยมาจันนรุยงจีเร่แต่เกี่ยวกูมีมาบีอันนั้นมาวายลูโซเนี่ยอันนั้นดีดาอันนั้นกันดีบิดอจันนรุปงยันดูกูวายโซเร่ไต่บอดีกาปอลาบิดอมาอาละเนาะลงวากูลงวากูอธิทวทว่าเมอันนี้ทากูยองนี้บีสุรากูดอจันนรุมีเนี่ย เนาะลงว่ากูอธิทวทว่าเมอันนี้ทากูยองนี้บีสุรากูดอจันนรุมีเนี่ยมาพิเศษเนาะมีเนี่ยมาพิเศษมาลาดีตัวมาอากูลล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 
ye bie mo ma no tru ma la ajan pa sit de awk sa da de ga ta yin lai de la na cha da ya zwe ma no myama tamai ma so lo shi da yi ya aji ji no naw so lo shi ta ma lai de ba tru la na de cha pi lo pyang wa de ga ma la ba ko pyan hle la me so yin ni pi lo ma ba ma tong sa lo myin ya de sit ma tai nai ne ma la u saung ne plate da da rai de no awi zi ngye ko a myan so twa bu No, ani thadiya ko yauk la de ani thaw ko chano twi ya de. Da jam lo chano pidu tiya long ko tai don khon a pe lu ra ga chano ru. No, thaw pu de lout de niya ma mye pye ma de ke lat twi tai pwae win ni de. Pidu de shi ko aman kan yauk phu lu de, tan da de shi ko aman kan yauk phu lu de. No, da di tai a ye ji ba de. Da a pyin ko chano naw the tin pya jin na ga chano ru cha ni ya da ho tai yin paung ga energy ma 300 jaw ne pa ka pha yin paung ga 200 jaw tai yin paung 200 jaw so ro energy shi ma ga dai yin paung 900 jaw law shi de so de ha go ti ya win chan lo energy so ya ga thauk pyan tha da go chan lo twei mi de a lo di dai yin paung 900 jaw so de in ya ji ga dai yin tiin ma 100 ne twei lo shin 100 ne twei na ma ne da ma hu pya da ri go da sanit da ja chan lo pyan le su phwet pi lo tai pwae phor saung nai me so yin no a mya ji shi go khyi yak ma phit de a lo ya ni a chain ma chan lo ga di po thwat la de 1027 so de line long ni paw ma no like ပြီးတော့စီမျောနေတဲ့ပုံစံမျိုးတော့မရဘူးကိုတိုင်းမှာလှိုင်းသက်ကိုဖော်ရမယ့်အနေထားကိုကျွန်တော်တို့မြင်မိတယ်ဒါကြောင့်မလို့ NUG အစိုးရရဲ့ကိုတိုင်းလှုပ်ဆောင်နိုင်တဲ့လှိုင်းသက်တွေလှိုင်းသက်တွေเนาะတလိုင်းပြီးတလိုင်းလာမယ်တလိုင်းပြီးတလိုင်းပြီးလာမယ်ဆိုတာအဲ့လှိုင်းသက်တွေကဘယ်တော့လာမှာလဲဆိုတာကတိတ်အရေးကြီးတယ်တလိုင်းပြီးတလိုင်းလာမယ်ဆိုတဲ့ဟာကအချိန်ကတ္တမပါတဲ့အတွက်ယနေ့မှစပြီးနောက်နှစ်တရာတိုင်းလည်းဖြစ်နိုင်တယ်လို့မနှက်ပြန်လည်းဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့တော့ဒီတလိုင်းပြီးတလိုင်းလာမယ်ဆိုတာကအခုလောလောဆယ် Operation 1027ရဲ့အရှိတ်အဟုန်momentum เนาะအဲ့ဒါပြည်သူတွေရဲ့စိတ်ဓာတ်အဟုန် momentum เนาะနောက်နိုင်ငံရေးအရွေ့နိုင်ငံတကာနိုင်ငံရေးအနေအထားတိုင်းဒေသလက်နက်ကိုင်တပ်ဖွဲ့တွေအားလုံးကတကယ်ကိုเนาะကျွန်တော်တို့စိတ်ဓာတ်အရှိန်အဟုန်နည်းဖြစ်နေတဲ့အဲ့ဒီအခိုက်အတန့်တွေမှာကိုအချိန်အခိုက်အတန့်တွေကိုလက်ဖြစ်တွတ်အတွဲမှာကိုကျွန်တော်တို့လှုပ်ဆောင်နိုင်မှုလုပ်တယ်เนาะတော်လိုင်းရေးမှာအချိန်ခိုက်လှုပ်ဆောင်နိုင်မှုကအရန်ရေးကြည့်တယ်ဆုံးဖြတ်ချက်မှန်မှန်ကန်ကန်ချနိုင်မှုကတိတ်ရေးကြည့်တယ်ဥဆောင်မှုကိုမမှန်ကန်ကန်ပေးနိုင်မှုသိရေးကြီးအဲ့တော့ခုနဥဆောင်မှုကိုပဲထပ်ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှင်လုတ်တဲ့နာတွေကိုလုတ်ချင်းအချိန်နဲ့တပြေးညီလုတ်ချင်းဟာဥဆောင်မှုကောင်းတာဖြတ်ပြီးတော့လုတ်တဲ့နာတွေကိုအချိန်နဲ့တပြေးညီမလုတ်ရင်ဥဆောင်မှုညံဖြစ်တာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ပြန်ကောက်ရလို့ရှင်ကျွန်တော်တို့မြမဘီရဲ့နော်အရှိဖျားကနော်ရှန်တိုင်ရင်သားရိဒေတာရှန်တောင်ပိုင်းဒေတာကျွန်တော်စိတ်မကောင်းစရာတခုလည်းကျွန်တော်ဒီနေ့သတင်းတခုထဲမှာတွေ့လိုက်ရတယ်အဲ့တော့လွိုင်းကောဘက်ကနော်ဂရနီဘက်ကစစ်ဆောင်ပြည်သူတွေကနော်အဲ့ဘက်တောင်ကြီးဘက်တို့နော်အဲ့ရှမ်းပြည်ဘက်ကိုခိုးဝင်ပြီးတော့စစ်ဆောင်တဲ့အချိန်မှာနော်ဟိုတဲခွင့်မပေးတာတို့မကြူစုတာတို့ကြုံတွေ့ရတယ်ဆိုတဲ့တဲ့င်းကိုကျွန်တော်ဖတ်လိုက်ရဒါသည်လုံးစွာစိတ်မကောင်းစရာဖြစ်ပါတယ်တကယ်လို့စစ်ဆောင်ပြည်သူတွေကသူများနိုင်ငံထဲပြေးဝင်ခိုးလွန်ရင်တောင်မှလူသားချင်းစာနာမှုအရကျွန်တော်တို့စောင့်ရှောက်နေတဲ့အချိန်မှာရှမ်းပြည်တဲကိုခိုးလွန်တဲ့အချိန်မှာဒါမျိုးတွေကြုံရတယ်အဲ့ဒါကကျွန်တော်ယုံကြည်ပါတယ်ဒါကစစ်ကောင်စီရဲ့ PR တွေကြောင့်လို့လည်းကျွန်တော်ယုံကြည်တယ်ဒီလိုအနေထားဖြစ်တယ်လို့လည်းယုံကြည်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေကြားထဲမှာเนาะတို့တွေနေစရာမရှိတော့ဘူးเนาะနေစရာမရှိတော့ဘူးเนาะစစ်ကိုရှောင်မှဖြစ်မယ်ဆိုတဲ့အခါမှာကိုမြန်မာပြည်အချက်ချင်းเนาะရှမ်းပြည်ဘက်ကိုသွားတဲ့အချိန်မှာတော့ပြည်သူတွေလှက်လိုက်လဲကြိုးဆိုပြီးပါဒါတွေကိုလဲကျွန်တော်တို့ဟိုလောက်လောက်လလောက်အဖွဲ့အစည်းကြီးနှစ်ခုဖြစ်တဲ့ RCSS နဲ့ SSPP ပေါ့အထူးသဖြင့်တော့ရှမ်းတောင်လူနာမည်ခံထားတဲ့ RCSS ကြီးတစ်ဖွဲ့လုံးရှိတာ RCSS နေနဲ့ဒါကူတော့လက်ကမ်းချူပြီးတော့စောင့်ရှောက်ပေးနိုင်တဲ့လို့ကျွန်တော်မြင်တယ်เนาะနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့အခုမြန်မာပြည်မြောက်ဖျားကကိုကန့်เนาะနောက် MNDAA နောက်တစ်ခါကျတော့ AA နောက်တစ်ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့အဲ TNLA ပေါ့ဗျာเนาะသုံးဘွဲ့ကနေဦးဆောင်ပြီးတော့မဟာမိတ်တွေစုပေါင်းပြီးတော့တိုက်ပွဲဝင်တဲ့အချိန်မှာ
Sekarang siapa kah jom yang membantu aga bahasa sesuatu lesor, tadi, tiup dia suara, no, tercium dulu bari biar lesor, ha, tiup dia ni biar, guein biar cai bini deh, ha, tiup ni biar ni, tiup lana dini, no, dulu mew biar la jare, tercium belau tiang sayuari, pala lesor, dini hari ku tiup ga control dame, no, tiup ga lalu berdua ni tangguh mesti siapa sura, ni tangguh di pelam sura aku, hubah ga sekarang si bama riba ga line line jigo, luai ni. Luai ni dia hari tu, jono gurane jiara sih. Atau dulu ni dia mah biduri jarah mah wiwa doa masuklo. Jadi kugan dida, no? Kugan dida. Sekarang siapa kah bahagu warap sian dalam sur. Aima, tiup dayang daga lalu bijuma maniya sur. Pungsam yuri. Lalu lali mah tiup kah labi doa tu ye sudo bobja, no? O buffer bobja. Ada di lalu lali mah sur pure ni dari sih. Atau dini amaga atau jono ni ne. Tahu dia amni ne pure amas sur sih. Jono ru ajanji masuk ini jemu. No, jenaruh di dalam ini mah kolonga pidang suh darika federal democracy pidang suh di canggih ini dua ku, lusang ni dapat cedera dalam ini bido ada aceh, biarlah di canggih ini niya dua aceh malah, kogan di dalam apa cedera, wah di dalam apa cedera, ni mah bi, ni mah federal pidang suh ni dua mesuhi no, ni dua mesuhi lola suah, ni tangguh ni jali melu jenaruh yang jere, dama dalam federal ini darah gule pih mesuhi lagu jenaruh yang jere, rasa malu jenaruh sabido jenaruh tempat jene jaga balai suro, kunaga. No, siapa yang dah gawang dalam jiru, adika apa je, no, tembjar jenah ka, kuri federal bidang zul jine, ti tampil bulu atua, no, jasi bulu kulu jenah kau yeri jah bulu atua ka, si dong bilah pelan lain lu si, jaro ma, no, dagu jenah ni ne, tembjar jenah, araga jenah tensabi pior apa, jenah pior ni jah bumi leri kusir ye, Amerika bidang zul mat kegu, si dua rap, si de, aragu jenah ru, asongti mat dua bene, tu wira duri, no. Tambah lagi, asal tu aku masih awak ni, lesehor itu dia, lamjang itu dia, aku jenaruh, suai jawab ini, tumbi kuasa dia, aku pialis sih dia, ada lagi aku jenar, pialai wimya jenar, ada kah balas ro, dua orang ni aku solusi, American bidang zuma, no suai dua orang kesara cima, suai dua orang ni bau mian zat dua bidor, tuan oleh dua bidor, nasun jarak dulu, lojene adibu ni aku meyati aku, meyati dia kah jarak nasun dua orang ni aku, sebiar lah bidor, nasebiar lah bidor, balu leh ro. Tu ye, sejuru ye biasa dia agung longu, no? Tapi juzah gua bukulai dia boleh, jadi agung longu yang bukulai dia boleh. Amai zina yang bukulai dia, jono jenjau biar jam. Atau na wele duga balu dalam esor. Aye biasa dia wele biar cima, tapi gua juan jene, na bumi berap jenjau sana dua cah biar cilai dia kacaroh. Sega dua ini ya, thagel ni ane tumbi gua mah sejuaji sejati aji aji sih. Atau tapi lo dah duga, no? Dah gua jodih game solusian. Besar lama le, lama yang mana? Atau jenis macam mana tu? Shanti ada gangguan jiri, no ACSS, no bujuk USD, no SSPB bujuk setan logo. Jono di niaga ni biro, pihak susu buat tanya dah, pemandian ni jono terbiar jenaka. Shanti ada ni ko mohon mari yang jimu, ko ye usah mugo, nyolen ni ye. Di cima sekarang si lulai luda sama jumpa sama, biar thare gari zakap je deh. NC law ni ro. Mana tak ingat mu? Ansi lau ni, nanti ni jadi. Kena kah? Suai jauh ni, dombi aku agu jauh ni rane tude. Jadi nama biye anita. Federal Democracy bilang tu jodih tangpiu ni doma anita aku. Lesho lagi apa pungsam yo pisah ni dia suraku. Jono tempat aja ni. No dagu jono rupian lah biro. Senjazi aja ni. Ado gawang samu suraga. Lupa ni aku. No lupa ni aku lupa. Malupa ni aku lupa. Dah di gawang samu. Question ni pade. Or lawan gua kasih bincang ni, gua senang gua lama kena mau bawa ura, no? PR mian ni dah gua jadilah kunci baru ni. Jadi mian itu mana? Tergelar mian jono, acalam mian jono down mana? Jono leh dengan kuah ni biro, pelai biro, kuma biro lebih jangan biar apa pade. Ado jono ruh wine biro, kunci beja apa? Kau bidu cincin pade? No bidu cincin ada kunci beja mana? DJ mana ni? Nauda ya demi, no nauda ya jalo, nauda ya jalo. Jono biar apa? Nani? Nauda ya demi. Kamu aru ni senti gampoku. Lagi juga si mewabi paman ini ro, sentegam bukne tude, malam bama si mewabi ma paman ro, no kamyaru as sentegam buk bama lagi si mewani de, no ngamai dah ciga ni lupe, tu ni dua be, aku jadi lana macam adi de, macam jumpa sedaga sedah yedari, menu di le sentegam buk bama si mewani de, lagi pa dua re, no ciga ngamai dari ne tu dua be, no kam menu di lassi ni Itali bama. No malah gu, cipi lo malah nagu. Kau ini mian lay lo ni lo sih no. Achein dia lo sih. Tamo dia jine ture. Do bidu alanga wami lo nuare kaje. Menuri le lamjau me. Aro le jene achein ma. No achein midi le lana cakun sih de. Nani? No CDM gu mu achein. Di achein dia kau zoom me. Mian nuktua. No mian CDM lo jaro. Sedari ye dari. Menuri in aga mesir abu.
Minogu do bidu alonga wami mimana ma wine no man pietre. DJ man nizaya. No, tayan da dapo adidi. LDF dida adidigu. Chisa sadu bido. Tayan like the lana charger. Tama like the lana charger. No, minuye piangu, malabagu, pian leja. Dilo ni apje miman bidu di along on twa. Anagam yamananga on twa. Nyanjan and Tayare Lapare, Federal Democracy Bidanzu Jigo, D Town Bido, Nagam Yuzadigo, La Ba, no? Why won't your poor sangue? Pimu Jugo be a mere sacquini, Yamesurago, Biogene, Dajamu General Bidu Alangu, General Denzaga Birchenaga, Mala di Pibu Bionibi, Mala di Pibu Bionibi, Mala di Pibu Bionibi, Mala di Junjon Janibi, Mala di Junjon Janibi, Mala di Junjon Janibi, Mala di Mola Bibjanibi, Mala di Mola Bibjanibi, Mala di Mola Bibjanibi. Yama jumper said that the tag dine show that dine pier. Quit the what they be or quill well of Biani Abbey. Dajamu General Bidu a jug chinzi ranga, go down and go jijabulure. But do my kinds of Amalu, go pagu kaibulure. Go ye Ezratamago dibulure. General Bo Yandugo, Wamido, Noa Jaya. Yandugo, do it song with Mabine. No, Yandugo, Wami, Noame, Yandugo Loma, do it song with Mabine. Nizaya. Niga so Yandugo General, Chemonjabu Lure, Nigojo Onine, the King Ansay, Setra Mingondega Lube, Aniga so Yandugo, Chemonja, Subido, Tai Don Quabene, a Yerobo, Mocha, Onibi, Angu Army, Angu Army. Ado Yane, Chanon Timjare, no, Chanoye, Timjajali, no Bidure, doesn't the Aquapia Messolution, Chanachinabare, no, a Joshi Melo Yongiloche, Comali Yibiba. Why me your teeth then tea I get Shigo, General, share be like, Jesus, my itemar. No, General Manapsiango, life go, Tamapsipar, not Jesus, my itemar.